Tahukah kalian fakta unik hujan darah di India? Hujan merah darah pertama kali terjadi di Kerala, India pada tahun 1896 dan terjadi hingga beberapa kali sejak itu. Penduduk setempat melaporkan bahwa hujan berwarna merah mengguyur wilayah tersebut dengan deras hingga menodai pakaian menjadi merah muda. Tahun 2001 beberapa penelitian dilakukan dan para ilmuwan awalnya menyatakan bahwa hujan berwarna di Kerala disebabkan oleh ledakan meteor. Hasil studi beberapa ilmuwan menemukan bahwa alih-alih debu gurun atau ledakan meteor, hujan berwarna diakibatkan oleh spora udara dari genus Strontipolia. Hujan itu berlangsung hingga September 2001 dan lebih dari 500.000 meter kubik air hujan berwarna merah tercurah ke bumi. Menurut penduduk setempat, hujan berwarna pertama didahului oleh guntur yang keras dan kilatan cahaya dan diikuti oleh rumpun pohon yang menumpahkan daun-daun terbakar abu-abu yang layu.